Уҫӑ эфирта «Чӑваш Ен» кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ӳнерпе графика факультетӗнче вӗреннӗ чухне унӑн ҫыпӑҫуллӑ алли сӑрӑ енне туртӑннӑ. Каярах Вячеслав Андреев Эткер йывӑҫра асамлӑх тупнӑ. Вӑл касса кӑларнӑ чӑваш мифологийӗнчи сӑнарсене эпир Атӑл леш енчи этнокультура паркӗнче, халӑх канма килӗштерекен вырӑнсемпе ача сачӗсенче асӑрхама пултаратпӑр. Ҫак кунсенче Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи самана музей скульпторӑн пултарулӑхӗпе анлӑрах паллаштарас тӗллевпе курав уҫрӗ. Эткерӗн ӗҫӗсемпе паллашнӑ чухне куракан тӳрех ку ҫакӑ та, ку ҫавӑ тееймест. Унӑн кӳлеписем, тӗпрен илсен, халӑхӑмӑрӑн аваллӑхӗнчен, мифсемпе юмахсенчен. Ӗҫтешӗсем пусӑм тусах каланӑ тӑрӑх, Вячеславӑн хайлавӗсем шалтан тухакан ҫураҫулӑхпа скульптура пулса ҫитеҫҫӗ. Скульптура вӑл формӑсем сывлӑша вылятни. Вот унӑн ҫав витӗр курӑнакан скульптурисем питӗ мана савӑнтараҫҫӗ. Ну, паллах, скульптура ӗҫӗ вӑл пӗр ҫулта мар, теҫетке ҫулта та мар, вӑл скульптор ӗмӗрӗпе шырать хӑйӗн формине. Вот вӑл тӗрӗс ҫул ҫинче тӑрать тесе шутлатӑп. Унӑн ӗҫӗсенче халӑхӑн ӗмӗрсерен пуҫтарӑнса пынӑ ӑс-хакӑлӗпе тӗнче курӑмӗ кӑна мар, хайлавҫӑ хӑй те философилле шухӑшлав тарӑнӑшӗнчен пӑрӑнманни савӑнтарать. Ӑсчахсене авалтан канӑҫ паман пурнӑҫ ыйтӑвӗсене скульптор вӑрманта ӑнсӑртран тупнӑ армак-чармакра та асӑрхама пултарать. Тен, хуравне те сӗнет. Пирӗн сассӑр кӗлеткесене ӑнланса илме ҫеҫ пӗлмелле. Вӑл пӗтӗмпех ӳнерҫӗ куҫӗпе курать. Ҫавӑн пек ним ҫукран сӑнар шыраса тупни вӑл каллех вӑл куҫпа курни кӑна мар, каллех вӑл чунпа ҫыхӑннӑ тата. Чунпа, ӑс-хакӑлпа ҫыхӑннӑ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗн историне пӗлмесен, йӑли-йӗркисене пӗлмесен, философине пӗлмесен, паллах, ҫакӑн пек япаласене алли те вӑл урӑхларах ӗҫленӗ пулӗччӗ. Каснӑ йывӑҫа чӗртсе иккӗмӗш пурнӑҫ паракан маҫтӑр Федор Мадуров скульптора хӑйӗн вӗрентекенӗ тесе шутлать. Федор Иванович вара аслилле ӑслӑн та сӑпайлӑн хирӗҫлесе «Халӗ эпӗ санран вӗренетӗп, ҫутҫанталӑк йӗркипе ҫапла пулмалла та» тет. Мӗн пуҫламӑшӗнченех хӑйне хӑйӗн йӗрне тупрӗ. И вара ӗмӗр тӑрӑшшӗпех вара ҫав йӗрне ҫухатмарӗ. Ҫавна вӑл аталантарса, вӑйлатса пычӗ. Халь ӗнтӗ вӑл мӗн, мӗнле каласас, калас, питӗ хӑватлӑ, маттур, ӑста. Олег Цыпленков ертсе пынипе ентешсем несӗлӗмӗрсем авал пурӑннӑ вырӑнсене юпа лартса сӑвап тума тухса каяҫҫӗ. Пӗр-пӗр кермен хуҫи килне йывӑҫран касса кӑларнӑ хӳхӗм кӗлеткесемпе илем кӳресшӗн-и е ял ҫумӗнче ваттисене асӑнмалли йӑла-йӗрке карти тӑвасшӑн. Пурте Вячеслав Эткере шыраса тупаҫҫӗ. Унӑн пӗлӗвӗ те, ӑсталӑхӗ те ҫителӗклех. Ӗҫ хатӗрӗ юрӑхсӑра тухнӑ тесе те пӑрӑнса юлаймӗ. Акӑ, мӑшӑр кӗмӗл пуртӑ парнелекен те тупӑнчӗ. Апла 55 тултарнӑ еткерӗн чӗннӗ ҫӗре вӑхӑтра ҫитме вӑр-варлӑх ҫитересси кӑна юлать. Ҫурри ӗҫне тунӑ апла, ман тата ҫакӑн чухлӗ тата ҫӗпӗр вӗт. Икӗ хут та хутласа. Вара пулать, мӗн те пулин асӑнмалӑх, халӑха тӗлӗнтермелӗх, култармалӑх, савӑнмалӑх. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Виктор Степанов.